Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Ишдыру еиԥш, 2017 шықәса рзы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатрахь алхрақәа. Џьарак Гәдоуҭатәи 17-тәи алхырҭа ҭыԥ аҟны алхрақәа зымҩаԥысит ҳәа иԥхьаӡан. Маи 14 рзы ари аокруг аҟны аиҭалхрақәа мҩаԥган. Урҭ рылҵшәақәа рыла Жәлар Реизара адепутатс далхуп Леонид Чамагәуа. Алхратә комиссиа хада излаԥхьаӡаз ала, адепутатрахь акандидатцәас иқәгылаз Леонид Чамагәуеи Леонид Лакербаиеи рыбжьы рырҭарц инеиз ауаа рхыԥхьаӡара иааџьоушьартә ирацәан. Алхратә комиссиа хада ахантәаҩ Ҭамаз Гогиа излаҳаиҳәаз ала, алхрақәа мҩаԥысит еилагарада. Ишахәҭаз, азакәан ишарбаз, зегьы-зегьы ҟаҵан, зегьы-зегьы мазеины иҟан. Жалоб ҳәа ззырҳәо ыҟаӡамызт, значит, ишахәҭаз имҩаԥысит. Азнеира иҟан даара ибзиан, ажәлар инеит, рыбжьқәа рҭиит, актәи атур анаҟаз, ижәдыруеит, еиҳа имаҷын ауаа инеиқәаз, зыбжьы зҭиуаз, аҩбатәи атур аҟын иҵегьы ирацәан. 17-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы иааидкылан абжьыҭаҩцәа рхыԥхьаӡара 4000-ҩык иреиҳауп. Урҭ рахьынтә 1397-ҩык рыбжьы ирҭеит Жәлар Реизара апарламент ахь акандидат Леонид Чамагәуа. Леонид Лакербаиа иакәзар, 1169 бжьы иоуеит. Аԥхьатәи атур аасҭа 10 процентк рыла еиҳан ауаа изнеиз, уи 2500 уаа рҟынӡа инеит ауаа, жәдыруеит, зыбжьы зҭиз. Аиааира згаз усгьы, значит, ижәдыруеит, шәаахьеит, аиааира згаз Леонид Михайлович Чамагәуа иоуп, ижәдыруеит, уи 220 рыбжьала иаҳа диааит, иаҳа, значит, аиааира игеит. Иҳәатәуп абжьыҭаразы ишаԥҵаз иахәҭоу аҭагылазаашьақәа зегьы. Абжьыҭара азыҳәан зыҿҳәара нҵәаз ауааԥсыра ртәылауаҩ шәҟәқәа раамҭа иацҵан. Наала Қаиԥҳа, Алықьса Гәахаа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ашәҟәыҩҩы, аҵарауаҩ, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Гьаргь Гәыблиа имшира идиныҳәалеит. Шәара шәыруаӡәкуп иҳаҩсыз ашәышықәса, 50-тәи ашықәсқәа раан аԥсуа поезиа иаҵагылаз ашәҟәыҩҩцәа рабиԥара ҿыц. Шәажәеинраалақәа, шәповестқәа, шәҭоурыхтә романқәа лагаламҭа дууп ҳмилаҭтә сахьаркыратә литература аҿиараҿы, аизырҳараҿы. Ирацәоуп шәнапы иҵшәыжьыз ашәҟәқәа, апублицистикатә, алитература-дырратә усумҭақәа. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аихьӡарақәа шәырҿиараҟны, аҳәоит атәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба гәыԥҩык ҳтәыла ауааԥсыра аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵаразы аусԥҟақәа инапы рыҵаиҩит. Агәабзиарахьчараҿы акыр шықәса ламысцқьала русуреи рлагалеи рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым ҳәа ахьӡ рыхҵоуп ареспубликатә венерологиатә диспансер аҳақьым хада Людмила Ҩӡыԥҳаи аҳақьым-дермовенеролог Галина Булановеи, Аҟәатәи араионтә поликлиника аҳақьым хада Андреи Ҭыжәбеи. Акыр шықәсатәи лырҵаҩратә усуреи изызҳауа абиԥара реиҵааӡараҟны ллагалеи рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡ лахҵоуп аҩбатәи ахәыҷтәы музыкатә школ аҵараҟәша аиҳабы Татиана Садунина. Ақыҭанхамҩеи ақыҭанхамҩатә ҵарадырреи русхкаҿы лҵшәабзиалатәи иусуразы Аԥсны зҽаԥсазтәыз ақыҭанхамҩа аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихҵоуп Патико Алан. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала анаукатә усуреи арҵаҩратә уси абиԥара реиҵааӡареи рҟны ллагалазы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьоуп апедагогика аинститут анаукатә усзуҩы Татиана Рогачова. Аԥсны аенергетика аусхкы аҿиараҟны илагалазы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп Гиви Миқаа. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазкыз аусмҩаԥгатә еиҿкаан Ҷлоу ақыҭан. Уи иалахәын атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аиҳабыреи ауаажәлари рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Ушьыжь ӡаӡа цәыкәбарк сықәтәар, уаҳа исмоур ҳәа сцацәшәаны, уи сшахӡыӡо уԥша снудар, иаасымҟәыҵшәоит лаӷырӡны. Ҷлоу хчнызаԥ анаҩ схалар, дунеи салаԥшуеит хара, уахьтә сеимдо, сеимдо сынҭалар, ҿыц исԥхахалоит схәыҷра. Умрахәага сзацымларгьы, сацызумзан каҷҷало, зехьынџьара срыԥшааларгьы, уара уҿоуп сахьыҟоу, Ҷлоу. Жәлар рыбзиабара ҟьалан иааӡом, иаунахыз даунахт, иаԥсам дабаӡом. Иуҳәар ауеит арҭ ацәаҳәақәа еиҳараӡакгьы изызку Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иоуп ҳәа. Ажәлар рыбзиабара иаԥсахаз асахьаркыратә ажәа азҟаза ду иҩымҭақәа реиҳарак аԥиҵеит дахьиз, дахьааӡаз Ҷлоу ақыҭа Лаганиа Хәаҳабла. Баграт Уасил-иԥа иоуп аԥсуа сахьаркыратә литература жәеинраалала иҩу ароман жанрк аҳасабала иалазгалаз. Жәлар рпоет иаԥҵамҭақәа еиҭаргахьеит адунеи абызшәақәа жәпакы рахь. Аԥсны жәлар рпоет, Ҟабарда-Балкариеи Адыгьеи жәлар рышәҟәыҩҩы Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазкны Ҷлоу ақыҭа еиҿкааз аныҳәатә усмҩаԥгатә далахәын атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, хыԥхьаӡара рацәала асасцәа, ауаажәларра. Дара зегьы иҩналаны ирбеит аҩны амузеи. Ҷыдала азҿлымҳара арҭон жәлар рпоет иусурҭатә уада. Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Шьынқәба еизаз зегьы иҭабуп ҳәа раиҳәеит, Аԥсны жәлар рпоет диижьҭеи 100 шықәса аҵра ас еиԥш ҩаӡара ҳаракыла иахьымҩаԥыргаз азы. Аԥсуа игәы злаҭбааз, иуаҩра, иламыси, ихшыҩи, иԥсуареи акәын. Абри ашҭа аҟны ииз ҳаҭыр иқәҵан, дзыԥсаз гәаҭан, аџьабаа иахьагьы иацгьы изызбоз даара иҭабуп ҳәа шәарҳәоит ақыҭа Ҷлоуаа, араион анапхгара, инаҷыдан аиашьара Шьынқәыра. Жәлар рпоет Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба дахьиз, иахьизҳаз Ҷлоу ақыҭан аныҳәатә усмҩаԥгатә еиҿкаан Очамчыра араион ахадара акультура ҟәша «Амчала». Аҟәша аиҳабы Вианор Уагәуа иҳәеит, дара рзы ишгәадуроу Баграт Уасил-иԥа иеиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы дуцәа ирызку аныҳәақәа реиҿкаара. Аиҿкаарақәа иҳагу, иҳабзоу ыҟақәазар акәхап, аха иара иҩаӡара зеиԥшроу ала, иахьа иҩызцәа, иқәлацәа, нхыҵ-аахыҵ иааз зегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ҳпатриарх уҳәар ауеит, ҳаклассик, зегь ҳзааӡаз ипоезиа азыҳәан иҿаԥхьа ҳхырхәоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иахьа Ҷлоу ақыҭа имузеи ахь имҩахыҵыз зегьы. Еизаз зегьы рҟазара ддырбон ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль «Ерцахә», иара убас аҭыԥантәи ахаԥшьгаратә гәыԥқәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаажәларратә палата иҟанаҵаз аԥшьгарала, анаркотикатә маҭәашьарқәа рыдкылареи рыларҵәареи иаҿагылан ақәԥаразы еиҿкаауп акомиссиа. Уи еиднакылоит Жәлар Реизара адепутатцәа, азинхьчаратә усбарҭақәеи агәабзиарахьчара аминистрреи рхаҭарнакцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ауаажәларратә палатаҿы анаркотикатә маҭәашьарқәа рхархәареи рыларҵәареи иаҿагылан ақәԥаразы акомиссиа аԥҵоижьҭеи шықәсык ҵуеит. Ааигәа уи раԥхьатәи аилатәара мҩаԥысит. Уи аҟны ирылацәажәон Аԥсны аҩныҵҟа анаркотикатә маҭәашьарқәа алазырҵәои издызкылои раанкыларазы иҟаҵатәу аусқәа ртәы. Иахьа аҭагылазаашьа шҳамоу ала, ара ҳҳәынҭқарра даара ашәарҭадара ауеит. Зынӡа абри, ус уҳәозар, ацәаҳәа аҟаԥшь ҳәа изырҳәо ҳхы ықәгылан ҳаҟоуп. Убри иахҟьаны абри аҟара иҟоу ашәарҭақәа амҩа ианҵәаз рацәоуп аҿар. Акомиссиа ахаҭарнакцәа етап-етапла аус рулоит. Раԥхьа хықәкыс ирымоуп арҩашьыгатә маҭәашьарқәа здызкыло ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иацымлартә аҟаҵара, анаҩс ачымазцәа рыхәышәтәразы ацхыраара рыҭара. Ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Данил Убири иҳәоит, раԥхьа ишьҭоу аус шымариам, аха иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп ари ачымазара бааԥсы аанкыларазы, иҳәоит уи. Шьоукы-шьоукы ирҳәоит зехьынџьара аҳәынҭқаррақәа, уи зехьынџьара иҟоуп, анаркоманиа зынӡаҵәҟьа усҵәҟьа ҳамҳәап ҳәа нагин иаҩсаны ицо уаагьы ыҟоуп ус. Ус ҳаҩсаны ҳцо ҳалагар, ауаажәлар ус рхәыцра иалагар, акгьы ҳзыҟаҵаӡом. Ҳара ҳхыԥхьаӡареи ҳҳәынҭқарра хәыҷи ари аԥхьаӡа иаҳмыргылар абри аус. Абри даара иуадаҩу усуп. Иаҳмыргылар акгьы ҳзыӡбаӡом. Ҳара аԥхьаӡа иҳаргылаз аус иара рхыԥхьаӡара имеизҳарц азын. Уи иҟаҵатәу аусқәа даара егьырацәоуп. Иаанаҳкылар ҳалшоит рхыԥхьаӡара аԥхьа инаргылан. Ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа изныкымкәа анаркоманиа азҵаара иазааҭгылахьеит. Акомиссиа анаԥырҵоз егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ирымоу аԥышәагьы рхы иадырхәеит. Ҳгәыӷуеит ҳусеицура аԥхьаҟа алыҵшәақәа аанашьҭып ҳәа азгәеиҭеит ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Данил Убириа. Урыстәыла ҳцеит, урҭ аԥышәа ирымоу уигьы ҳбеит, даҽа ҳәынҭқаррақәа рҟынгьы ирымоу аԥышәа ҳхы иархәаны аус адаҳулеит, аха ахаҵгылара ҳмоуит, ҳара иҟаҳҵаз аусқәа зегьы ус ишыҟаз иаанхеит. Аха иахьа ауаажәлар палата зныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳаизиган, аҳәынҭқарра ахада иҳаиҳәеит, абри аус даара ҵакы змоу усуп. Иахьа, аиаша уҳәозар, абри еиԥш аԥхьа иургылаша азҵаара, аҩныҵҟатәи аус уҳәозар, аԥхьатәи иургылаша абри еиԥш иҟаӡам. Данил Лупириа иазгәеиҭеит, ауаажәларратә гәаҭара шаԥҵатәу, уи хымԥада алыҵшәақәа аанашьҭуеит, иҳәеит иара. Апарламентгьы ирыӡбароуп, азакәанқәагьы аҭахуп, арӷәӷәара аҭахуп, азакәанқәа ирыӷәӷәа иҟоугьы ыҟоуп, урҭгьы аус ауӡом азакәан. Убригьы аус аузын, аус аурц азын, ауаажәлар палата аԥхьа инаргылан абри общественный контроль ҳәа зышьҭоу убри аԥхьа инаргылан убыс ала аус адырулароуп, иара иҟоу азакәанқәагьы аус руртә. Данил Лупириа иажәақәа рыла, анаркотикатә маҭәашьарқәа рхархәареи рыларҵәареи иаҿагылан ақәԥаразы еиҿкаау акомиссиа ахаҭарнакцәа русура алыҵшәа бзиа аиоурц азы лассы-лассы аиԥыларақәа мҩаԥыслоит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьириа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афон Ҿыцтәи амилаҭтә ҭоурых-культуратә ҳәырԥсарра Анаҟәаԥиа 15 шықәса ахыҵра азгәарҭеит Аԥсны Аҳра амузеи аҿы. Аҳәырԥсарра ашьақәгылара амш инақәыршәаны, Аԥсны Аҳра амузеи аҿы иаартын аекспонатқәа рзал ҿыц. Азал аҿы иқәыргылаз аекспонатқәа иреиуан Аԥсны еиуеиԥшым аҳцәа рхаан, абзазараҿы, аибашьраҿы уҳәа рхы иадырхәоз амаҭәахәқәа. Хазы иалукаартә иҟан ацәаҩычагатә маҭәахәқәа. Афон Ҿыцтәи Аԥсуа Аҳра амузеи аиҳабы Алхас Аргәын иажәақәа рыла, амузеи ахыбраҿы еизгоуп ақалақьи уи акәша-мыкәша иҟоу ақыҭақәеи рҿы ажрақәа раан иԥшааз амаҭәарқәа. Амузеи хазырҭәаауа апроцесс археологиатә жрақәа аҭҵаарақәа роуп, ҳәарада. Избанзар, ауаа рҿы рнапаҿы еиқәханы иҟоу аматериал еиҳарак 20-тәи ашәышықәса иадҳәалоу ауп, ажәытәра еиқәхаӡом. Ҳара иҳаман алшара, Анаҟәаԥиа абааш аҟны ҩышықәса имҩаԥаҳгон археологиатә усурақәа, убырҭ ирыбзоурахеит абри иаҳаԥшааз аматериал. Убриаҟара ахаҭа ицәажәоит, убриаҟара еиуеиԥшым аинтерес зҵоу материалуп. Иахьа ишаҳҭахыз еиԥш иҳазцәырымгазаргьы ҟалап, абжакоуп иахьа иҳазцәыргаз, избанзар аҭҵаара акыр шықәса ҳадхалар ҟалап, ишақәнаго, аамҭа изҵанакуа, иабаҟаҵаз, иарбан еимадароу иаанарԥшуа, убри зегьы аамҭа аҭахуп. Аргәын иажәақәа рыла, амузеи иамоу ахә ду змоу аекспонатқәа зегьы цәыргаӡам, избан акәзар урҭ рыҭҵаара акыр шықәса аус адулатәуп. Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Џьапуа ишазгәеиҭаз ала, иахьатәи аамҭазы Аԥсуа аҳра музеи атәылаҿы иреиӷьқәоу рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп. Аԥснытәи амузеиқәа зегьы ҳзыҳәаны, ҳаԥсуа ҭоурых бзиа избауа, уи иаҿу зегьы ҳзыҳәаны иныҳәа бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ахаҭагьы ишыжәбо еиԥш еиҿкааны ибзианы иҟаиҵеит, ус нас, ус баша ҳәа акәымкәаны, дазхәыцны, заанаҵы еиуеиԥшым аԥсуа милаҭцәа хаҵаны, аԥсуа бызшәа иҷҷаҳәа иқәыҩуа, аԥсуа бызшәа ианиҩуа, уи ҳҭоурыху ала, ҳаизлаҳтәу ала еихаҭа иаԥсуаны иҟаиҵеит. Аусмҩаԥгатә апрограмма рхы аладырхәит Афон Ҿыцтәи ашкол аҵаҩцәа. Урҭ рыбжьара еиҿкаан Аԥсны аҭоурых адырразы аицлабрақәа. Иара убас, амузеи азааигәара еиҿкаан ахыци ахәымпали рыла ахысрақәа ахьымҩаԥысуаз адәы. Баҭал Џьапуа еиҿикааз ахыцуаа ргәыԥ «Афырхы алахәылацәа» ахәаԥшцәа иддырбеит ари ижәытәӡатәи аусхкы иамоу акәамаҵамақәа. Саид Џьарсалиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апрель мзазы ихацыркын аимадара А-Мобаил иаԥшьнагаз аскульптура «Аҟәа» иазку апроект. Аконкурс шымҩаԥысуа атәы Сариа Смырԥҳа ланҵамҭаҿы. Ихыркәшоуп аимадара А-Мобаил иаԥшьнагаз аскульптура «Аҟәа» иреиӷьу аидеиа азы апроект актәи аетап. Аимадара А-Мобаил електронтә почтахь иаашьҭын 40 инареиҳаны аусумҭақәа. Урҭ равторс ирымоуп ашкол хәыҷқәеи асахьаҭыхыҩцәеи, иара убас зықалақь бзиа избо ауааԥсыреи. Апроект алахәылаҩцәа дара русумҭақәа рҿы иаадырԥшит рҟазара, уи алагьы аконкурс аиҿкааҩцәа дыршанхеит. Ҳара ҳзыҳәан аҵак ду аман, абри аконкурс зхалазырхәырц зҭахыз зегьы уи аҩыза алшара роуртә. Убри инамаданы аԥҟарақәа даара ирмариан. Ара иаҳзаарышьҭыз аусумҭақәа ҳрыхәаԥшуазар, уажә иаабоит нас, занааҭла асахьаҭыхцәа, архитекторцәа иаарышьҭыз, убырҭ аусумҭақәа инарымаданы иҟоуп ашкол хәыҷқәа иҭырхызгьы, убри аҵак ду аман, ҳгәаанагарала, ус еиԥш иҟаз аҵакы наҳагӡеит. Иреиӷьу аскульптура алкааразы актәи аетап мҩаԥысуан мызки бжаки рыҩныҵҟа. Аконкурс аҽалархәра азин рыман 18 шықәса иреиҵым Аԥсны атәылауаа зегьы. Аԥҟара хадақәа ируакын апроект алахәылацәа иаарышьҭу аскульптура аескиз аҿы анбанқәа аԥсышәала ранҵара. Аха иаҳгозар аусумҭақәа зегьы иҟоуп аԥҟарақәа иахьрықәымныҟәаз, урҭ аусумҭақәа аконкурс аҩбатәи аетап ахь инашьҭхаӡом. Агәыӷра ҳамоуп, ауаажәлар акыр, нас, рыбжьы, рхы шаладырхәо ари аконкурс аҩбатәи аетап, избанзар дара роуп изыӡбо абарҭ хусумҭак афинал ахь инеиуа. Аконкурс аҩбатәи аетап алагоит маи 18 рзы. Иара иазгәанаҭоит аинтернет аҿы иаарту абжьыҭара амҩаԥгара. Мчыбжьык рыҩныҵҟа аинтернет ахархәаҩцәа алшара роуеит еиҳа иргәаԥхаз апроект алхра, еиӷьхаз аусумҭақәа нашьҭхоит афинал ахь. Аҵыхәтәаны Аԥсны аҳәынҭқарра аминистрра реилазаараҿы еиҿкаау амонументалтә комиссиа иалнахуеит Аҟәа аскульптура ҿыц. Зариа Смырԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, уаҵәы амш шәшьуеит, Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит. Ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша аласра еизадахоит, 3-8 метр рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 7 градуск, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 6 градуск, ҽынла 11 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 8 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 12, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла 9 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 12, ҽынла 18 градус, ақәа леиуеит. Гәылрыԥшь уахынла 12, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 13, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда уахынла 12, ҽынла 19 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 13, ҽынла 19 градус. Афон Ҿыц уахынла 14, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 13, ҽынла 19 градус. Амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз! Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.